Hare Krishna. We are learning Mukundamala Stotram. We have learned Sutra number 49 in the prose mode. We have to learn it in the tune. So today we will learn it in the tune, Sutra number 49. Repeat after me. Tattvam prasida bhagavan kuru mayyanate. त्वं प्रसीद भगवान् कुरु मय्यनाथे। Tattvam prasida bhagavan kuru mayyanate. तत्त्वं प्रसीद भगवन् कुरु मय्यनाथे। Vishnu krupam paramakarunika khalu tvam. Vishnu कृपां परमकारुणिकलौ त्वं। Vishnu krupam paramakarunika khalu tvam. Vishnu कृपां परमकारुणिकलौ त्वं। Samsara sagara nimagnam ananta dinam. संसारसागरनिमग्नम् अनान्तदीनं। Samsara sagara nimagnam ananta dinam. Uddhartum arhasi hare purushottamosi. अर्हसि हरे पुरुषोत्तमोऽसि। Uddhartum arhasi hare purushottamosi. उद्धर्तुमर्हसि हरे पुरुषोत्तमोऽसि। दो line together. Tattvam prasida bhagavan kuru mayyanate. Vishnu kripam paramakarunika khalu tvam. तत्त्वं प्रसीद भगवन् कुरु मय्यनाथे। कृपां परमकारुण्यकलौ Tattvam prasida bhagavan kuru mayyanate. Vishnu kripam paramakarunika khalu tvam. तत्त्वं प्रसीद भगवन् कुरु मय्यनाथे। कालौ त्वम्। Samsara sagara nimagnam ananta dinam. Uddhartum arhasi hare purushottamosi. अनन्तदीनं। उद्धर्तुमर्हसि हरे पुरुषोत्तमोऽसि। Samsara sagara nimagnam ananta dinam. Uddhartum arhasi hare purushottamosi. संसारसागरनिमग्नम् अनन्तदीनं। उद्धर्तुमर्हसि हरे पुरुषोत्तमोऽसि। Purashlok. Tattvam prasida bhagavan kuru mayyanate. Vishnu kripam paramakarunika khalu tvam. Samsara sagara nimagnam ananta dinam. Uddhartum arhasi hare purushottamosi. सततं प्रसीद भगवन् कृपां परमकारुण्यतमां अनन्ददीनं अर्हसि हरे पुरुषोत्तमोऽसि। हरे पुरुषोत्तमोऽसि। One more time. Tattvam prasida bhagavan kuru mayyanate Vishnu kripam paramakarunika khalutvam samsara sagara nimagnam anantadinam uddhartum arhasi hare purushottamosi. Sagar निमग्नानन्ददीनं हरे पुरुषोत्तमोऽसि। हरे पुरुषोत्तमोऽसि। हरे पुरुषोत्तमोऽसि। Verse number 50, Sutra. Kshira Kshira Sagara Sagara Taranga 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 Ikara Shikara Shikara Asara Asara I'm sorry, it is Asara Asara Tarakita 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 Charu Charu Murtaye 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 Bhogi Bhogi Bhoga Bhoga Shayaniya Sayaniya Shayine Sayine Madhavaya Madhavaya Madhu Vidvishe Madhu Vidvishe Namaha Namaha Kshira Sagara Taranga Shikara Kshira Sagara Taranga Shikara Shikara लिखा है तो भी शीकर करके प्रोनाउंस करना है, क्योंकि शीकर is the root word and there we are giving a stop. और अगला लाइन में आसार तारकित चारु मूर्तये आसार तारकित चारुमूर्तये आसार आसार तारकित चारुमूर्तये आसार तारकित चारुमूर्तये भोगी भोग शयनीय शायिने भोगी भोग शयनीय शायिने भोगी भोग शयनीय शायिने भोगी भोग शयनीय माधवाय मधुविद्विषे नमः। माधवाय मधुविद्विषे नमः। Two lines together. क्षीरसागर तरंग शीकर आसार तारकित चारुमूर्तये क्षीरसागर चारुमूर्तये भोगी भोग शयनीय शायिने माधवाय मधुविद्विषे नमः। भोगी भोग शयनीय माधवाय मधुविद्विषे नमः। विदुषे नमः। पूरा श्लोक। क्षीरसागर तरंग शीकर आसार तारकित चारुमूर्तये भोगी भोग शयनीय शायिने माधवाय मधुविद्विषे नमः। Translation. Obeisance to Lord Madhava, enemy of the Madhu demon. His beautiful form lying on the couch of the serpent Ananta is speckled by the shower of spray from the milk ocean's waves. Let us learn in the tune line by line. Kshira Sagara Taranga Shikara. Kshirasagara Taranga Shikara. Kshirasagara Taranga Shikara. Kshirasagara Taranga Shikara. Asara Tarakita Charumurtaye. Asara Tarakita Charumurtaye. Asara Tarakita Charumurtaye. Asara Tarakita Charumurtaye. Bhogi Bhoga Shayaniya Shayine. Bhogi Bhoga Shayaniya Shayine. Bhogi Bhoga Shayaniya Shayine. Bhogi Bhoga Shayaniya Shayine. Madhavaya Madhuvidvishe Namah. Madhavaya Madhuvidvishe Namah. Madhavaya Madhuvidvishe Namah. Two lines together. Kshirasagara Taranga Shikara Asara Tarakita Charumurtaye. Kshirasagara Asara Tarakita Charumurtaye. Kshirasagara Taranga Shikara Asara Tarakita Charumurtaye. Kshirasagara Taranga Shikara Tarakita Charumurtaye. Bhogi Bhoga Shayaniya Shayine Madhavaya Madhuvidvishe Namah. Bhogi Bhoga Shayaniya Shayine Madhavaya Namah. Bhogi Bhoga Shayaniya Shayine Madhavaya Madhuvidvishe Namah. Bhogi Bhoga Shayaniya Shayine Madhavaya Madhuvidvishe Namah. Pura shlok. Kshirasagara Taranga Shikara Sara Tarakita Charumurtaye Bhogi Bhoga Shayaniya Shayine Madhavaya Madhuvidvishe Namah. क्षीरसागर तरङ्ग शीघ्र सारतारकितये भोगशयनीय शायिने माधवाय मधुविधे नमः। ऋषे नमः। One more time. क्षीरसागर तरङ्ग शीकर आसार तारकित चारुमूर्तये भोगी भोगशयनीय शायिने माधवाय मधुविद्विषे नमः। क्षीरसागर तरङ्गशीकर आसारतारकितचारुमूर्तये मधुविद्विषे नमः। नमः। आज सीखा हुआ श्लोक दोनों एक बार पारायण होगा मेरे से, ध्यान से सुनना। सूत्रा नंबर 49। तत्त्वं प्रसीद भगवन् कुरु मय्यनाथे विष्णो कृपां परमकारुणिक खलु त्वं संसारसागर निमग्नम् अनन्तदीनम् उद्धर्तुम् अर्हसि हरे पुरुषोत्तमोऽसि। तत्त्वं प्रसीद। Only I am saying. Sutra number 50. क्षीरसागर तरंग शीकर आसार तारकित चारुमूर्तये भोगी भोगशयनीय शायिने माधवाय मधुविद्विषे नमः। Now repeat after me. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare